Sir, ang chini Koktwma channel ni, sir. Sadi, sadi. Sir, wngko tini je Kumarghat je station o je iko Malda ni je borok je phaimani, hinkhe obo chwng kisa koktwma mankha, borok Nepal tila ni se borok kharwi phaio hwnmani. Hinkhe obo tam Abo khe ano jeta SP, Dhalai SP sir. Bai khe SDPO Monu. Borok ano sakha je nini total 18 jona khe COVID care center Ambassa. Aroni khar phaikha. Akhe kisa abono station o thang naikhal hinkhe ang to phung waisa ro thangkha. Thangwi jokhon naikha, swngkha ang, "Ei nok boroni jang bai plain platform o." Swngkha khe chwng, ari West Bengal ni sa, West Bengal ni kwtang to doubt wngkha, ari West Bengal gana tongra de. Hingkhe ang khe over bridge bo laiwi thangkha. Aro bo to ang no nukha khe ang civil dress o thoto. Kuno I think lathi bo kwrwi bo kwrwi. Police bo to jamle ang aini ekjona twlang thangmani. Aka ang no nukha khe kharse kharpai kha borok. Hingke, hingke sir, hingke borok je Nepal tila o je borok no kaisa jaga je quarantine o tonimani, hingke o jaga o duty tongtwtwi, hingke borok bahai khe kharkha na o sir. Abo to jurisdiction ya do, abo Nepal tila to. Nini Monu se abo, Monu jurisdiction o thangkha. Aini khe just Kumarghat o kisa naikhol di, nini rail station o kisa naikhol di, hinjak man thang naikholo. Ake Nepal tila nok no thik ase, kintu jurisdiction to Monu ni hingkha, bujikha? Abo ang sasuk manya ta aro, police de tong kwrwi ang sasuk manya. Ake je COVID care center ni jeto nung bo sio, nung se kam khai sio. Je chwng aro intercept bo, inter mane pher bo kemaya. Ba abono twiye chwng kuno kok bo simiya. Ake ang to borok no mankha, mankha khe borok no sakha. Ang 100 jora tei borok no detain khaikha, borok borok saimiya. Baire ni ake detain khai tinna di. Chini borok thango hinjake SDM Longtrai Valley, ake SDPO Monu sok paikha, borok no hand over khai rikha. Aswk nai khai. Hinkhe je test khaimani yagulo khorok bwswk positive manjakha? Abo ang tre test khaijak ya khona, tak test khaijaknai thangwi. Hinkhe ang je anthani je koktwma sok phaimani totally 59 positive manjak khaimani obo khe tam kubui da? Na, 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 abo to chini ro to khaijak ya. Jeta Silchar ni phainai abono se khaijago, borok no twlangjak bai kha joto. He, Kumarghat station o je tini bono test khaimani oro no 59 jona. Khaiya, borok no khaiya, bo khai borok no khaiya, bo Dulparla ni jeta phainai, Silchar ni jeta phainai, aborok no se khaijago, alada abo. O alada na, hinkhe tabuk borok no bo jaga rohorjak kha tabuk no? Borok no tabuk si kiphilwi Longtrai Valley no rohor kha. Chwng to borok twlang thangkha ta. Tak borok Longtrai Valley o? Longtrai Valley. Abo, bo je nini, apne, nini SDPO Monu bai SDM Longtrai Valley se sati mankha to. Ano khe just kok matunjak kha, norok aro kisa thang nai gra di. Ake ang thangkha, thangni nai man le kubui no. Malda ni borok mankha, mankha khe borok no sahaka, khe Kaspara rinjak kha. In the meantime, ang track o thangkha, track o thangkha, kano nukha khe kharbai kha ta. Kharbai khe jekuno babe chwng abo borok no manage khe tibikha. Tibi aro borok khai kha ta. Borok no hand over khai rikha, aswk se ang khe. Hinkhe borok ni yago kunu document, Aadhaar card rok borok norok naijak da? Nakha, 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 abo SDPO no nakha. Hinkhe boni document tongbaio na? Tongbaio, tongbaio, Aadhaar card rikha borok no. Oh, do sir, belai belai hambai. Hambai, hambai. Hambai.